Hai borok no mwthang jaknai se ba. Nok nok ma guru sini ko borok no mwthang jaknai se ba. Borok rok rang pui chang bai sina. Oi, dadu! Oi. Nok tongmani bwla? Tongbai bwla. Halai di, halai di. Halai ma. Tong bwla nogo. Soba rok bo, nirok le toma rok hi phailai bai mani bo. O kaisa phan company hi phaimani ka oro kisa swk bwswng bo. Rang tisajaknai hi ta. Phailai di nok se. Yang. Dara. Hello, sir. Hello, sir. Waisa sini rok omo hai khe nukya kho ba, tama ba kaisa omo rok de company rok de tama. Dara company no. Salai nai lagi, ani ta sung company. Dodi hingke satai bodi, kaham khe. Satai rok bai salai ma khe hakuk ta. Twi rok nunglai nini de. Nunglai ya ka. Ano nung jugo khasa. Khasa lai. Twi nai khe. Kagos rok, kagos rok phunuk ya swkang. Chak chini chwng kaisa NSF LTD, kaisa company fund phaimani ta, Nationality Society Fund khe chwng phailaimani. Khe sud rok bwswk ma ba, mase mase sotkora rok. Ekka double. Double se ma ba. 10 taka ni 20 taka. Kagos rok kariya khe swkang salaini ta, 10 taka ni 20 taka. 20 taka ni 40 taka. 1 crore ni 2 crore. 2 crore ni 4 crore. Akhe se bui Ambani song rang puisa gwnang gwnang rok borok si o phan no sigwi si o phan go borok rang joma rwma bai si borok crorepati mai tongo. Company le bophoro, bophoro mas, bophoro son chengmani ba? Bui crorepati wngmai mani o phan no bui secret khogwi tongmani no chwng sigwi chwng bahai kheno phlak khe hai mai si. Chwngbo tak chini boss bo swkang hajak ani sa. Bo swkang hajak ba. Hakhe tabuk swkang chini borokno kisa masa de mwthang mano hi guri laimani ta dara. Khe ta company ongkha mani le bwswk sonno ongkha mani ba? 10 tarik 5 mas 2016 go ongkha mani. 2016 ongkha mani se. Khe tabuk silai ya bla. Hingke sir ni rok khe tabuk beton malai si tong ha. Chwng ba beton mai double double tong ha ko chwng ba. Double double wngkha. Ang le hai omo company hi hai 40,000, 43,000 akon rok hi rogwi khoksa sa mayan ale company no le bisa cha thaya. Ang le hai ni bisa chaya. Bui bande mai kwbang mang thang hama ba soi omo khe bande ya hai. Twi kha nai le gra ko. Bahai. Omo khe bande ya hai kahama si. Ang khe suya koi sujak rok form rok kari phunuk lai dikha ta. Khe tangni rok sir beton malai si tongjal ha. Beton ma ha, tei double ni bo mai tong ha chwng ba. Nwng kang tong ha ko rang ba. Bisa chai si tong ha, double double si ma khe bai chakri sa pai liya ko mano ba. Nwng le ha khe ma le kaini kaitha nwng bande jak le tong ha. Kwbang si rang company rang. Kwbang rok rw, kwbang phai rw. Jotoi nini lab phai rw. Kwbang rok ma rw, jotoi rok musuk rok tong ha khe musuk phalwi mas kaisa bising si mo, ekka double samane, mas kaisa bising si. Nini mase mase si double khe phaini ba? Nini tractor tong khe dara phalwi rodi double khe si mana. Double si mana. 1 lakh rok ha khe mas kaisa bising si 2 lakh. Tractor rok bo tang bo musuk jorsa phalgwi musuk jorsa no naga rok ba. Ale sa bisa cha thaya hai. Bachai mo kahama se bande ya. Ule bui kwbang ma si. Chwng oro jaga go. Form rok, form thung document se toboi phai bini ha. Chini oro jaga go Samarjit Jamatia hinwi. Boni form chang phunuk rok nai kho ka tabok. Agos rok nai ni hwnbla. Kari phunuk nai. Samarjit Jamatia dong kama. Ei. Bo khai rok hwnba bai se bini. Borokni labar joto tongmani. Suki tola ni je labar tongmani scrap. Scrap no munta. Bele, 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 bele. Bono thung pari phalo ha, 200 kg phalo ha go, sesto phaina pai ha. Waisa bai 2 lakh ni oro phan joma roi doha. Bo omo Somojit rang joma roi dohor ha. Le rang khe nung ya khor tong bani. Tini si rokho. Bwskang masa khe bo ma ha khe tini bwswk tarik. Mas kaisa khe si mes 22 tarik. Double. Ala hai hai bandi jakmung, bandi jakmung ni si bisa si chaliya, ala hai rowa si muchukliya. Nokni rang puisa rok pai dro sing tong. Somorjit Jamatia. 4 lakh bwskang masa khe mani ha. Tak bo bwskang masa khe lwngkang thanai heko. Lwngkang thanai heko. Le NSF Fund, NSF LTD kaisa company ta fund. Hwnkhe boni full meaning khe National Society Fund. Bwtwi khe rwhoi sinai le sina. Tei ang aswk ni bagwi le sa rwngwi nirok no bisa cha rwnai hinwi le bithi rok to bajaya ba nirok bithi bisa cha khe ba cha kha chaya khe chaya. Khe kwnwi di waisa bai di roma. Nini bumung pore bani nini bumung khe bo khaima khe boni bumung khe ma kwnwi khe bo namai khe ba double ni char double wngnai ta. Khe kaisa khai nalai khe sinai khe. Khe sar tak rok ba yapha rok bo rang si kwrwi lai khuk le. Khe nirok date sai rwdi ta. Date sai rwdi ta hai just form pha fill up khaili ni kwchwng. Jodi khe ha rok ma khai nai. Bokro rok le date ai mo rok le rang rok le rok lai manai bwswng le. Omo bui le hai rubber rok bwsai sikang hima khe bwsai sikang. Bwsai sikang rok rwdi dara. Musuk phal pa khani khe. Musuk bepari rok no phano omo ma sa ho lai gra na khe. Musuk phal pa mar. Musuk phal pa no ma lai sinai khe. Dara nirok musuk rok phal bai khe hate rang khe chwngno call khaijak chwng number rok kwlang thanai ta. Chwng bo hai bwsa bwtwi rok phwrwngga rok pha de rang rok mano hai rok khe phano kisa se rang puisa pai lai sok tong ho. Hai khe nwng bwi pas tala, 10 tala tang tongo bwle, tak sar bo pas tala se cherwi tongo. Bo ba hama bwi ya jaga. Hama se dugya hoko, hai bo double double bara. Field manager sa swkang amo hama nai barang kwbangma mangnai ta. Rang ba kwbangma wng tong hoko. Field manager. Mase 40,000. Oro nwng kaha khe tong khe chini company ro hai pai mo gudra. Nwng bo chwng hai khe ma guri ni ta. Khe ba chwng sanai ta. Ani uklogo harphima khe, ang kwbang harphima khe oro. Tei nwng chwng bai jogajog tong khe ta. Dada, ni bumung tamo, bumung hojak ba? Jemon Aadhaar card do, PAN card do je tongmani, bono sadi. Form pha fill up khlai lai gra sinai ta. Jamatia ka. Dara bumung swnglai sinai ka. Tang bumung ba? Chandra Kumar Jamatia hwnjak ka. Village khe? Village hinkhe Twiklai Para. Twiklai Para. Hinkhe just nini bumung aswk suigra sinai do. Hinkhe phone number kaisa nirok nino roi sika. 66 66 15 15 173 173. Hinkhe sir borokno document rok toma rok nangnai sai khna rogo di. Dara, omo ta nini Aadhaar card, PAN card, hinkhe omo nini bank account, botorok xerox khai rw sidi ta. Hinkhe nwng tabukno nwng gwnang chasinai ta, lakh malik wng thang sinai dara. Phone number nirok ni nahamle khe chini no bo narwk sidi phone number. Phone number. Je dino nirok rang, je dino nirok ni rang ni ha, nwng loge loge no flight ticket tangwi ani. I page o phasing manani chwng rang ma phoro khe chwng pai na lai nai ko. Ta sadi sa mobile number. 9366 9366 77 77 25 25 03 03. Tangsa rok de malang rok sima hosne ta bahai mani kathok hai ting tela ta. Sa pai liya, ang ta para no thung ang se, uklogo nagwi ang se kotor kung nai. Bono chwng bai kaham khe jogajog tongwi ta dara. Ake chini company bo kaham khe hamana. Tei khana gini rok haphi mana gesa. Hamana gena. Hamangkhe, ta ang se thung thung nai hinkhe ta thung gana ni borok rok no sai rok khe thung nai se bai tak loge. Loge sinani hwnwi. To khe chwng aswk ka chwng thanglai gra sinai ka. Sir, hini, boss. To khe sir. Lagi sini tak ko. Tak kurung potik nani rok bo. Jadi ako sa. Tawana lagi. Tawana di. Borok. Jai chajak tongma mande. Side o tractor ko phaldi. Contractor rok phaldi hinwi samani. Borok no bwsak o somar di hinwi samani. Bo labar phal hama bo hai khe borok bo phalnai ha. Khe borok bo phalnai. Hingke manai chwng je khe ma oro lakh 2 lakh le ma phaini do. Khana ba soni rok khe borok call khaini heta. Phone khaini bla. Tei noksa su de halai mana. Tei noksa su yang hai thanglai sini ko. Rang gwnang thotho rogo nai ta. Kisa nok chakri gwnang hai rogo ma halai sini ko. Building rogo. Dodo. Ni, ni, ni.